Munini wa Rais Rigathi Gachagua nagwatanirite na atongeria bangi kiri mathiko ja antu 17 nteere cia kaunti ya Kirinyaga. Antu baba ni baria batere uturo bwao nyuma ya kunywa nchobi iria ikwirikana yari na sumu, untu bwatigirire kinya bangi na mbaju. Akiaria ari mathikone ja ndene ntura ya Kangai, munini uju wa Rais narombete rwang'i rwa ugambithania rutikarekairie antu baria bagwitithia na mbere biashara iji utheri, akiuga babaingi bagwatawa na kurekerwa na baini cia nthi mono. Ni aria Gachagua onekete kworota kinya rwang'i rwa ukari, akiuga maabisa baria batikurita ngugi na urungikia kinya bo bati na mbatia. President William Ruto amenituma na rambirambi zake akiwa na huzuni sana. Tumekuwa na yeye jana kabla hajaelekea Addis Ababa, na akaniambia kuhuzunika kwake, na akanituma nilete rambirambi na nimwambie watu ya Kirinyaga ya kwamba serikali yake sasa imetangaza vita kali dhidi ya wale wote wanahusika, wakuwe ofisa tawala, wakuwe polisi, wakuwe merchants of death, anybody involved in this space of killing our people, tutapambana na nyinyi sasa head on. Ni kajuka munini wa Rais Rigathi Gachagua akionania muthuro jumunene na aria akinyite nteere cia Kirinyaga kiri mathiko ja antu 17 baria batere uturo nyuma ya kunywa nchobi ndegi ni watho. Akiaria, Gachagua naugite thirikari ititikiria makarika ta jaja kairi, akiuga ni bajukite matagaria kweja na nthinje kiri borithi na machibu baria bataritire ngugi yao mbere ya untu bubu bukarika. This is a national shame. Hii pombe yote ikiletwa hapa Kirinyaga, hii machiefs walikuweko? Si polisi walikuweko? They are part and parcel of this syndicate and this shame. And it cannot happen. It cannot be ya kwamba sisi tutakaa tu namna hiyo kama serikali tuone watu wetu wakiuawa. Kiamashiri Police Station and Kangai, we have removed the entire station from constable to OCS, tumewatoa. Naugite thirikari guti abisa wa ukari ukathamagua, indi uria utita ngugi uria kubatere no kakaana. And I want to announce on behalf of the president that we have agreed as an administration, hakuna officer yeyote ya polisi atashikwa na kazi apigwe transfer, because that is transferring a problem. Na hizi kaunti zote ni part of Kenya. So wewe ukishindwa na kazi hapa Kirinyaga, umechukua hongo, watu wamekufa, hatuwezi peleka wewe Kiambu, kwa sababu utaenda kuua watu huko. So officers muko hapa, nataka kutangazia nyinyi, hakuna mtu utapigwa transfer. Kama umeharibu kazi, uende nyumbani. Full stop. Gachagua nacokete erekera rwang'i rwa ugambithania na aria arombete CJ Martha Koome gutigira baria bagukinyithua koti niuntu bwa wendia bwa nchobi ibakugwata nthi njere ibatere. I want to appeal to my sister, Lady Justice Martha Koome, our daughter from here, from Meru, to talk to the judges and the magistrates and request them not to allow more deaths in this country. Aijene ngerekana na uria wenderetie antu bau 17 thumu iu riitwene ria nchobi, akiuga nethiritwe agikinyithua koti nkuruki ya maita 16, indi guti itagaria ria kiwatho ajukirua. This man who sold this poison has been arrested and arraigned before court for a record 16 times. He is given fines that are mockery of justice. And he continued to sell this product. And this is the result that we have here today.